Mis juhtub, kui me oma igapäevaelus ei saa oma mehelikust ja naiselikust väljendada nii, nagu ise soovime? Kui poiss, kes on tavapärasest tundlikum, empaatilisem ja tunneb huvi niinimetatud naiselike valdkondade vastu, ennast sellisena ka väljendab, satub ta sageli ümbritsevate inimeste pahameele või naeruvääristamise ohvriks või teda lihtsalt ei mõisteta. Näiteks ütleb isa, et poistel ei sobi nukkudega mängida. Kui tüdruk, kes on tavapärasest jõulisem, ambitsioonikam ja tunneb huvi niinimetatud mehelike valdkondade vastu, juhtub temaga sama. Näiteks ütleb õpetaja, et tüdrukul ei sobi halvasti õppida. Siiski on siin poiste ja tüdrukute vahel üks oluline erinevus. Kujutame mehelikust ja naiselikust skaalal, kus ühes otsas on äärmine mehelikus ehk niinimetatud hegemooniline maskuliinsus ja teises otsas äärmine naiselikus ehk ultrafeminiinsus. Kuna meie ühiskonnas on mehelik rohkem väärtustatud, siis on ka mehelikuse poole pürgimine rohkem aktsepteeritud. Tüdrukute jaoks tähendab see seda, et nad võivad olla ka natuke mehelikud, mis sest, et neid aegajalt selle eest naeruvääristatakse. Kuna naiselikus on meie ühiskonnas vähem väärtustatud, on ka naiseliku poole pürgimine vähem aktsepteeritud. Seetõttu on poistel vähem võimalusi oma naiselikkuse väljendamiseks. Ehk peitub selles, et poistel pole võimalik oma naiselikust väljendada üks põhjus, miks meestel hilisemas elus on raskus ja oma tunnetega toimetulekul.